Сайыҥҥы кылгас күннэри баттаһа дьон айылҕа быйаҥын хомуйар, оҕуруот үүннэрэр бэйэ үүнүүтүн ылар. Таатта олохтооҕо Мария Матаннанова тэлгэһэтин иһиттэн хаптаҕастаан хаһаанан иһэр. Хаптаҕастаах тиэргэҥҥэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Кини тас дьүһүнэ эрэ тоҥ нуучча, ис кута саҥата барыта уу сахалыы. Өрүү да үөрэ көрсөр Мария Дмитриевна сайаҕас сайдам ыалдьытымсах майгылаах. Бу чээл күөх тэлгэһэ 67 сылга кэргэнэ Иван Егоровичтыын туттубут дьиэлэрэ сылаас эркиннээх, оҕо-уруу сиэн таптаан мустар, түмсэр алаһата. Мария Матаннанова оҕуруотуттан өлгөм иҥэмтиэлээх үүнүүнү хомуйар туһуттан бэлэм уоҕурдууну туһаммат, бэйэтэ оту-маһы буккуйан бэлэмнээн кутар. Мантыкан баланы үс күнү быһа хытыйдын. Холобур маннык уоҕурдуу мен аһач. Туох да уоҕурдуу наада туох. Туһалыыр. Бу маннык гына. Маны тэҥэ перепелка хойуутун уонна кыһыннары суурайбыт пакеттаах чэйдэрин мунньан, ону хатаран, суурадаһын оҥорон, хардарыта оҕурсуларын аһатар. Матаннановтар тиэргэннэригэр күн бүгүн түөрт уу хаптаҕас ситэн силигилээн кытарчы буһан, аһын кутан турар. Хас күн аайы киэһээҥҥи сөрүүҥҥэ тахсан, эбээ киһи биирдии иһити хомуйан киллэрэр. Просто киһи үөрэ-үөрэ. Бүлүгэр үчүгэй киһи хайдах мээнэ быраан кэбиһэ. Ээ, чөһүрэҕэ дьэбэккэ эрэ хим биир үргүүгүн. Онуттан кадара киһи аспын быһарабын, дьоннорбун кэтэһэбин, кинилэр ынахтарын иҥэн бүтүтлэригэр дьэ. Мин уже толорон, бу толорон уже бэлэм киллэрэбит манныктар. Тэлгэһэбэр. Ханна да ырааппаппын. Маны эмиэ саҥардыха бу уже побегтары бардылар ди. Уже эргэрэр былаа ди. Ол иһин балаана хаҥаттан үүннэриэххэ сөп. Эмиэ тэбин ди. Аны бура тар туура тардаҕа. Эмиэ манна анньан кэбиһэ. Астаххына дьэ онтон хас да сылынан эмиэ тахха тиийэн кэлэр. Бу курдук ыал сайын тосхойор үөрүүтүн толору биллэр, тэлгэһэ быйаҥын үөрэ сомсор. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.